Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви, Чӑваш наци конгресӗ тата Вӗренӳ институчӗ йӗркеленипе чӑваш чӗлхи вӗрентекенсен республикӑри ӑслӑлӑх конкурсӗ иртрӗ. Ку конкурса икӗ ҫулта пӗрре пултаруллисене тупса палӑртас, тӑван чӗлхе учителӗсен профессине тивӗҫлӗ хак парас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Мускавра халь ун пек конкурс тӑхӑр хутчен иртрӗ. Вот эпир унта кашни ҫул хутшӑннӑ. Вот 14-мӗш ҫулта анчах хутшӑнаймарӑмӑр. 2015-мӗш ҫулта кӗркунне пулса иртекен пулас конкурс валли эпир ҫӗнтерӳҫӗсем шыратпӑр. Республика шайӗнче иртекен ӑмӑртура вӗрентекенсем пӗр-пӗринпе чӑваш чӗлхине тӗрлӗ меслетпе вӗрентессипе, сӑвва илемлӗ калассипе, халӑх юррине, ташшине ӑста юрласа-ташласа панипе, чӑваш халӑх тумне кӑтартма пӗлнипе, ӑста урок кӑтартассипе ӑмӑртрӗҫ. Шупашкарти 43-мӗш шкулта вӗрентекене Светлана Тяхмусовӑна нимӗнле конкурс та хӑратмасть иккен. Вӑл кунта чун апатне те, вӑй-хал апатне те тата ыттине те илсе килнӗ. Кашни кунах конкурса хутшӑнатпӑр. Ачасене хутшӑнтаратпӑр, хамӑр хутшӑнатпӑр. Пӗр ӗҫ тепӗр ӗҫпе майлашӑнса пычӗ. Умлӑ-ҫитлӗ пулчӗ. Ятарласа ҫак конкурса хатӗрленеп тесе хатӗрленмен. Вӑхӑт ҫитнӗ май ӗҫсем хатӗрленсе ҫитрӗҫ те конкурса хутшӑнас терӗм. Уява килнисене саламлама вӗренӳпе наука ӗҫченӗсен профсоюзӗн ертӳҫи Зинаида Степанова, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫи, ЧНК президиумӗн пайташӗ Геронтий Никифоров тата пултаруллӑ Асамат эстрада ушкӑнӗ ҫитнӗ. Юрӑ ҫуна пуҫса тӗнче тӑрӑх кайнӑччӗ, туссем патне кайӑк пулса ҫуна сарса аннӑччӗ. Тӳресем тӗплӗн тишкерсе пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикинчи тӑван чӗлхе вӗрентекен чи маттур учитель ята Шӑхасан пики Эльвира Шеркки ҫӗнсе илчӗ. Вӑл конкурсра чи нумай балл пухма пултарчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствин дипломне тата компьютер техникин сертификатне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Унӑн кӑҫал Мускавра чӳк уйӑхӗнче иртекен тӑван чӗлхене вӗрентекенсен Раҫҫей конкурсне хутшӑнма тивет. 2016 ҫулта вара республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлекен Шупашкар хулин 43-мӗш шкулӗн чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ Светлана Тяхмусова пулӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ.